Nunga sahat tu hami bona hasuhuton partingkian on, dipasahat hami nami sijalo ulu-ulu. Marhite i ma, amang. Hami. Na malo nami. Asa borhat hami mardalan. Maniop-niop tu hula nami on. Suang songon i mamasu-masu angka boru nami. Baba jo tortor mardalan i. Ala tong do hape diboto hamu adat i. Diboto hamu do hape manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhula-hula. Jadi di hamuna angka anggi nami, sai anggiat ma tutu disahaphon Debata di hamu pasupasu tu tingki ni ari on. Molo baen hami do las ni roha nami di hamuna, pas ma hamu hape, toho ma hamu anak ni raja, toho ma hita hape na martinodohon. Ala diboto hamu hape uhum i manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhula-hula. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, angka anggi doli, angka maguda, tu joloan ni ari on, sai dilehon Debata ma di hamuna sinur na pinahan, gabe na niula tu joloan ni ari on. Sai tubuan anak ma na tubuan anak tu joloan ni ari on. Sai angka dapotan na denggan ma angka na sikola tu joloan ni ari on, dapotan karejo ma ditongos Amanta na martua Debata. Tung di dia pe hamuna, pinompar ni Ompu Candung mangaranto, baik di Borngin Pasogit, sai horas ma hamuna diramoti Tuhan tu joloan ni ari on. Jadi hamuna parmusik nami, na sabi hami ma, sabi-sabi dohot masisungkun dohot angka na mardongan tubu, baen hamu ma di hami aek sitio-tio, baen hamu ma dohot hasahatan. Pemerintah desa, perangkatna, BPD-na, bodohon on, mula tingki hita ulang tahun nuaeng, amang, peringatan tahun. Pasangap hami ma jo tu hamu, sian hami, pemerintah desa, tu bius paradatan na adong di Silahi on. Tung sian hamu pe sian madonggata, sian hami pemerintah desa, naung sada hata ma hita, amang. Mauliate. Tuan, ina saur matua. Di hamuna saluhutna bona ni hasuhuton. Dison hami di jolomuna, i ma bius paradatan, ale-ale, nang angka sengki pe, nang padan, luhutna nang angka nang perangkat desa. Lan dope angka na asing nai nangkin songon na ginoramuna i nang ale-ale. Jadi sian hami paradatan, bius paradatan, nunga dos rohanami. Tung sada pe hami na pasahathon asa na uli tu hamuna bona ni hasuhuton, sude ma hamu dapotan uli ate. Mauliate ma di Tuhanta. Di hamuna saluhutna bona ni hasuhuton, lumobi ma di pinompar ni natuatua on, Ompu Sanur. Parjolo dohononnami, jo Ompu Sanur doli. Tongtong ma pasahat tu Tuhanta i pangidoanmu, asa dipargogoi ho di na laho pasahathon tu ari marsogot tu paridianan parsatongkinan i, i ma natuatua on, Ompu Sanur boru on. Nian molo sian hami paradatan mamereng, nunga natuatua jala na saur matua, na ro songon i nunga marnini marnono ni on Ompu Sanur boru on. Jarang do mana na songon i nuaeng di hamu bona ni hasuhuton, lumobi ma di laenami Ompu Sanur doli. Dipargogoi Tuhan ma ho amang tu ari marsogot, alana tarhilala dope hita angka na matua on, angka di anakkonta, di na laho maniroi-niroi di angka mangulahon angka na ringkot i. Dipargogoi Tuhan ma ho amang da. Laos songon i ma nang di hamuna di pinompar ni on natuatua Ompu Sanur boru on. Molo hubereng hami sian hami bius paradatan, denggan do hamu hubereng hami. Denggan do. Alai naeng ma nian tu angka ari na naeng ro, lam tu dengganna ma hamu, lam tu sadana ma hamu tu joloan ni ari on. Asa dapot hamu angka na uli di pudian ni Ompu Sanur boru on. Di hamuna keluarga, hami bius paradatan na tongtong do kehilangan. di natuatuanta on. Na dohot do hami berduka. I do di haroro nami pada di tingki on. Jadi jala i ma tong di pudian ni natuatua on. Lumobi ma di angka keluarga di naung marhasohotan. Molo tung pe di na hurang gabe, dilehon Tuhan ma hagabeon. Molo pe tung di angka parsikola, dilehon Tuhan ma di angka bisuk nang hapistaran. Molo pe tung angka na so adong dope sirongkap ni tondina, tu ma dapot angka sirongkap ni tondina. Molo pe di angka parkarejoan di bagian pemerintahan, sai gompang ma i nasida di angka ulaonna. Molo pe di angka na matua, sai dilehon Tuhan ma tongtong ganjang ni umur tu angka ari na naeng ro. Di siala i, sian hami paradaton, di paradaton, las do rohanami mamereng. Holan on do sidohononnami. Ba, ulahon hamu ma angka na denggan i tu joloan ni ari on, asa dapot hamu angka na uli tu angka ari na naeng ro. Jadi pargogoi Tuhan ma hamuna saluhutna tu ari na marsogot di na laho pasidung ariari ni natuatuanta on. Tiur ma ari marsogot, i ma pangidoan ni hami saluhutna, bius paradaton nang angka perangkat desa pe tu angka ari na naeng ro. Asa dohonon ma songon nidok ni situatua. Asa bintang ma na rumiris di dolok ni Purbatua. Nunga gabe nion Ompu Sanur on di hamu na pinomparna, sai unggali ma hamu angka na umposo. Asa eme sian batua do parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do silehon tua, saluhut ma hamu diparorot. Asa sahat, sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Dison nunga sahat hami bius paradaton saluhutna, angka horong na marhorong-horong, tu joloan ni ari on hamu saluhutna pinompar ni natuatua on, sahat ma hamu horas, sahat ma tu panggabean. On pe nuaeng suhut nami, ala tangkas do hubereng hami dison adong angka riang-riang songon laho singkat ni ilu. Ilala roha, hupangido hami mandok ate, otas nami ate, amang suhut. Amang pande nami. Marison hami nuaeng na marliat-liat hami bius paradaton nang perangkat desa dohot padan. Asa huliat, huodasi hami nion natuatua on. Ba ma jo mula-mula, pagaum ma nang tu somba-somba i. Mauliate, nunga gabe amang pangidoan nami. Asa dian panggabean, dian parhorasan di pinompar ni Ompu Sanur boru on tu angka ari na naeng ro. Baen ma gondang ni liat-liat i. sian dos maroha ate, dipangido ma hata-hata ni. Nah. Wah. Wah, ia mauliate tu au, tu dongan. Dongan saparadaton, nang suang songon i nang supadat, suang songon i ma nang di aparat desa. Mauliate godang do tutu dohonon nami tu hamuna saluhutna. Ala ro do hamu tutu, i ma songon na maniroi-roi hami. I ma naung nialap ni Tuhanta, i ma sada ina sian tonga-tonga nami. Alani tu hamuna amanami, inanami, tongtong do hami na mangido tu hamuna. Asa lean hamu di hami, i ma di keluarga nami, asa lam sada roha nami, i ma di na laho paujungonta, i ma partuat ni angka boru nami on di ari marsogot. Jadi mauliate godang ma tutu, tongtong dohonon nami tu hamu, tarlumobi ma nang di anak nami, asa anggiat gok hamu di tangiangmuna na mangolu, lam sada roha ni nasida, tarlumobi ma nang di angka parumaen nami on. Asa lam sada roha ni nasida, i ma di na laho mambaen adat habatahon i hita di ari marsogot. Jadi molo adong dope amang inang di na laho mauliate dohonon nami, tongtong do dohonon nami. Jadi suang songon i do di hamuna amanami. Ba ala ro do hami di na laho maningkot hamuna di amanami. Jadi di hamu parmusik nami. Asa ro ma hami di na laho maniop-niop i ma amanami, inanami, dongan saparadaton nami. Baen hamu ma na hombar tu sini. Jadi tung songon dia pe na pinasahat nami, i ma siuk-siuk nami tu hamuna amanami, tung las ma rohamuna, songon i ma. Molo hubereng hami tung las do rohanami di hamuna. Asi ma roha ni Tuhan antong. Dibaen hamuna do marbunga-bunga tangan nami. Baen hamu do songon partuturan. Tangkasan di hami saluhutna, di hami paradaton nang perangkat desa nang saluhutna nang padat pe di angka goragoramuna saluhutna. Asi ma roha ni Tuhan tong di hamuna saluhutna bona ni hasuhuton. Asa gabe ma na niula, sinur ma pamanganmuna tu angka ari na naeng ro. Asa adong parsingkap na laho di joloan ni ari on, i ma na pinasahatmuna tu hami saluhutna. Asa dohonon ma songon na nidok ni situatua: Bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamuna saluhutna na mangalean. Asa on pe nuaeng amang pande nami. Nunga singkop horas nami hupasahat hami tu inanta na tahaholongi hami on. Mangido ma hami tu hamuna amang pande nami. Sai tau ma sahat dohot sitio-tio i. Saluhutna. Bah, dos surat ma. Sian tali-tali sude. Parjolo ma tadok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, tu hamu bona ni suatu tulang nami. Tangkas tutu na saleleng on di ari-ari, ingot do tulang, di na burju, na di pasar pe ahu 30 taon na lewat, suang songon i tongtong 20 taon na lewat, tetap do ro tulang. Manang na hape silo dia. Suang songon i ma tongtong di angka dongan ari-arimuna. Tulangku na burju, ingot dope, ndang gok dope ra 3 minggu, tong di Dolok Tulung do ahu tu jabu. Mauliate ma di Tuhan, diingot tulang do sude, angka na denggan, angka na uli, di pambahenanta di angka ari-ari na lewat. Suang songon i ma tongtong dohonon nami di partuaon ni nantulang on, ro hami on ma di gokhon ni ilu manang na boaboa ala diboto hami tulang di sude pinomparmu. Sai anggiat ma sahata tu dolok hamu, sahata tu toruan. Anggiat ma dipasupasu Tuhan angka sinangkap ni roha ni na tininggalhon ni ina na tahaholongi on. Sai Tuhanta ma na mangaramoti. Suang songon i tongtong di ari parpudi, i ma pataruhon ingan nantulang na tahaholongi on tu inganan parsatongkinan i. Sai Tuhanta ma mangalean angka pasupasu tu sude angka pinomparmuna. Songon i ma tongtong dohonon nami. Tung so adong do, tung so sahat pe disi on pinompar ni natuatua on, diramoti Tuhan ma nasida di pardalanan. Suang songon i tongtong di na laho mulak, pos roha nami tulang, sahata tu dolok, sahata tu toruan ma hamu tu joloan ni ari on. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan angka sinangkap ni roha, imbung-imbung magodang ma naposo. Suang songon i tongtong, molo tung adong nunga dibege hami tutu marnini marnono nantulang, tulang. Sai anggiat ma tu panjangna ma umurmu tulang, tu joloan ni ari on Tuhan ma na mangaramoti. Songon i ma tongtong, songon hata sian hami saotik, tung otik pe tulang hatangki, Tuhan ma na pasahathon i tu hita ganup marsada-sada. Bah, mauliate ma sian au, ia sitamba dongan. Ulaon na saur matua. Dison hami nuaeng ro sian ale-ale sude turut berdukacita. Na rehe memang nga maracara hami sonari, on ma ari parpudi di na mangondasi natuatua hita di borngin on. Jadi ndang pola godang be sidohonon nami, asa mangondasi jo hami di inanta na saur matua on di borngin on. Amang parmusik nami. Marmula do gabe, marmula do na denggan. Baen jo di hami gondang mula-mula, lapadomu ma tu gondang somba-somba i. amang. Asa liat parhorasan, liat hagabeon, tarlumobi ma di hasuhuton on di pinompar ni natuatua nami on. Baen hamu di hami gondang liatliat i. Pahompahomankon. On ma tabo ni na maraleale on. Di hamu parmusik nami. Ala parholong do tarlumobi on kampung nami on. Baen hamu ma jo tortorna di aek sibulbulon i, memang tabo do di angka na maraleale on. Baen hamu ma jo di aek sibulbulon i. sian nami di inang na tua-tua nami on. Tinaon ma inna mual tio. Di angka na malo marpingkir tu na malo mangkatai di arat Batak. Tortor sigale-gale, hok do parimbasna. Hita manortor, hita na marale-ale. Tingkos jala hok do pardeleanna. Horas ma di hita saluhutna, dipasu-pasu Tuhanta, hupasahat hami ma tu hamu. Hasahatan paruma tu sitio-tio. Na songon i di sude pomparan, mauliate ma di parsaulian ni pinatukon. Anggiat ma tu joloan ni ari on dipasu-pasu Tuhan. Sai tu ganjangna ma umur. Tu sehatna ho paihut sude pomparanmon. Na songon i do di hamu nang abangku, angkangku, songon i nang itongku, nang angka laengku. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on dipasu-pasu Tuhan di hita, siganjang ni umur, sitorop ni pinompar tu joloan ni ari on. Asa dohononku ma songon nidok ni situa-tua, mangwakili sude ma ale-ale ni bapatua, inangtua, termasuk ma ala masuk kategori bapatua do na merintis mambuat angkot sian huta nami. Asa balga tiang ni ruma, umbalga ma tiang ni sombor. Nunga ganjang nion umur ni inangtungkon naung saur matua on. Gumanjang ma umur ni di hamu pomparanna angka naung poso. I ma tutu, sahat ma angka hinauli nai. Asa pangkat ma hotang, baen sihor-sihor ni doli. Tusi hamu mangalangka, sude pomparan ni inangtuangku na saur matua, tusi ma hamu dapotan uli. I ma tutu, sahat ma angka hinauli. Asa sahat solu, sahat ma i dibuat holena. Sahat tapataru marsogot inangtua na saur matua on. Sahat ma hamu saluhutna angka pomparanna, sahat tu parhorasan nang songon i ma nang tu panggabean. Asa i ma tutu, songon i ma di hamu angka parmusik nami. Nuaeng hami naeng manortori inong nami na saur matua on ma. Asa Sianjur Mula Gabe, Sianjur Mula Tombak, baen damang ma gondang mula-mula, laos padomu damang ma tu gondang somba i. Mauliate ma, amang parmusik nami, na dioloi hamu paduda nami. Dison nuaeng hami di angka na marale-ale. Asa liat parhorasan, liat na panggabean. Baen damang ma gondang liat-liat i. parumaenku. Huboto do parumaenku angka na burju i, dohot borungku nang berengku. Pos do rohangku angka boru parumaen di hamu sude. Ingkon pargogoan ni Tuhan i hamu marsogot mangulahon angka siulaonta i. I ma na pasae ari-ari ni dahangon hita marsogot. Jala pos situtu do rohangku. Tung na so pola adong biding ni roha sian hamu maradophon hami saluhutna bona ni hasuhuton. Tung pe songon i angka parumaen boru bere. Pangelekku, pangelekku, pangelek nami di hamu. Tung las ni roha ma i situtu di hamu pasu-pasu ni Tuhanta i. Manjangkon ma tondinta saluhutna, lumobi ma tondi ni hamu gelleng nami, dijangkon hamu ma angka hagabeon nang las ni roha i, boti ma sihohot i ma. Pasahat hami ma tu hamu. Mauliate, saluhutna hasuhuton nami. Rohami, ale-alemuna. Tu partuaet na magoar di tortor. Denggan, jala memang sian ias ni rohanami do na laho mangondasi dainang naung sarumoto. Siala ni i di hamu amang hasuhuton, manortor hami tu partuaetmuna, parumaenmuna, borumuna, anakmuna, saluhutna ma bere dohot ibebere. Nihutur dangka-dangka ninna, angka dede ebe-ebe. Manortor hami tu angka tu partuaetmuna. Marbunga-bunga dibaen hamu tangan nami dohot hepeng. Siala ni i raja ni hasuhuton, martangiang ma hami antong. Anggiat tung dipasu-pasu Tuhan marlipat ganda i sian gabe na niulamuna, sinur na pahan-pahananmuna, horas pardalan-dalan, mangomo nang partiga-tiga. Tangiang nami ma i tu Tuhan i. Anggiat tung dipasu-pasu Tuhan hamu, i ma di laho na mangulahon di partuaon ni dainang na sarumoto. Tu sogot pe, anggiat ma tung di pangidoan nami, tangiang nami tu Tuhan. Dilehon ma tutu tiur ni ari, tiur ni pingkiran. Ditorangi Tuhan ma saluhutna di panuturion, i ma di parsautmuna manang di parhatamuna, di na laho pasae parsarumotoon ni inong on. Anggiat ma di hamu di angka pomparanna, asa dapot ma songon nidok ni situa-tua, asa balga tiang ni ruma, umbalga tiang ni sopo. Nunga gabe nion dainang na sarumoto on, gumabe ma di hamu pomparanna angka na umposo. Asa i ma tutu sahat ma angka na uli, asa pangkat ma hotang, baen sihor-sihor na duri. Tusi hamu mangalangka sude pomparanna, tusi ma dapotan uli. I ma tutu sahat ma angka na uli na i. Asa sahat solu, sahat ma i di holena. Nunga sahat hondasi hami, sahat dibaen hami holong ni rohanami tu dainang na sarumoto on, sahat ma hita on tu parsaulian, sahat tu parsaulian. Songon i ma hata sian hami ale-alemuna manang partuaet. Songon i ma hata sian hami, mauliate. Jadi siala ni i, parmusik nami, nunga dison hami nuaeng tu partuaet manang parhobas ni natua-tua nami on. Asa tinao mual tio, binaen ma i tu panuhatan. Baen ma sitio-tio, las padomu ma tu hasahatan. Jadi, mauliate ma. sana. Oh Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana.